hari ini balik lagi di channelnya aku nih, Putri Wandasari. Hari ini aku mau contohin cara menggunakan mesin jahit portable ini ya guys. Pertama-tama kita colokin dulu ini ke yang ada di sini. Oke, baru dicolokin. Setelah itu ini untuk pedalnya gini nih, ini dicolokin juga di sini nih, sini. Oke, setelah dicolokin baru dipasang. Setelah dipasang kan hidup nih lampunya, udah hidup lampunya. Oke, kalau untuk masukin benangnya bisa pakai yang skoci ini, masukin ke sini, ditarik, masukin lagi ke sini sampai bunyi ceklek gitu, kayak bunyi dia terasa sih, nggak mesti bunyi, dia terasa. Setelah itu masukin lagi ke yang ini masukin. Setelah dimasukin ke yang ini, masukin ke yang ini. Kalau misalnya dia gini, diputar aja ya guys, diputar gini. Oke, baru dimasukin. Oke, ditarik, baru masukin ke sini guys, masukin ke sini, ya guys. Setelah masuk baru masukin ke sini, baru masukin ke jarumnya. Kalau misalnya jarumnya masuk, kita putar ya ke atas biar jarumnya naik, baru kita masukin benangnya. Setelah masuk ditarik. Oke, udah masuk. Jangan lupa ya, kalau skocinya belum ada, untuk skocinya itu masukinnya dari sini ya, karena ini udah ada skocinya, jadi kita ambil aja ya skocinya. Ini skoci, maaf ya warnanya beda, dimasukin gini aja, habis itu diletakin kemari. Oke, setelah itu ditutup. Setelah ditutup, diputar pemutarnya yang ini, diputar pemutarnya ini ke dalam, ditarik lagi keluar sampai skocinya keluar. Nah nih, ini kan skocinya udah keluar. Oke, skocinya udah keluar, ditarik. Setelah ditarik baru diangkat ini ya, kemarin. Setelah skocinya udah ditarik ke atas, kita ambil kain, kita masukkan kainnya ke sini. Jangan lupa diceklek yang bagian. Oke, tuh kita di pedalnya diinjak, jalan dong. Ini kalau yang high ya, kalau yang low begini nih. Oke, kalau yang low dan kalau kita mau yang high, mau cepat, tinggal pencet yang ini. Oke, setelah itu tahu kan bedanya.
Kalau mau nggak pakai pedal bisa tekan yang ini, on off ini. On off ini tinggal dipencet aja, lihat ya. Lihat ya lagi ya. Kalau aku pencet yang ini, stop. Kalau mau pelan juga bisa. Pelan juga bisa, caranya tinggal di pijit yang ke low, jadi dia pelan. Oke. Kita lihat ya hasilnya. Ini di sini nih ada tanda gunting. Ada tanda gunting kan? Ini bisa untuk menggunting ya guys. Jadi kita tinggal masukkan ke, langsung tergunting guys. Ini hasil jahitannya guys, kurang lebih. Oke. Ini skocinya begini nih. Bagus kan guys? Daripada kalian jahit tangan, mending kalian beli mesin portable ini aja. Murah kok harganya.